rahmatullahi wa barakatuhu. Añára aijja zaga yián aiccí de yián óilde Gondung adde Borma loiyóre bout asé, yián asé zaga yián. Tará yiánor mazé aiccí de ekkán beci, beci ekkán moksús loi aiccí. Moksús kiyá hoitó sailé, añára hodún Arkanot accílam de manúic, Arkanot Mog óite, military óite, Buddhist dórmo ola zedún asé, bekkúne de asé, ettorfiya gorí de asé añáráre, kintu haçi suri, haçi furi mari, zeto kisímor zulum asé, zulum gorí añáráre Bangladecor mazé nanthok gorí fargai di. Tóile Bangladecor ekkán eén cúkuriya, ze cúkuriya gán insáni hátere goijjé. Aijja yián musolmani hásiyote goijjé de no, insáni hásiyot. Keén insáni hásiyot eén hoilé, musolmani hásiyot óito bóli aijja Hindu forgare zaga no dilo. Insáni hásiyot de tolla, añára Rohingyaró zaga diyé, Hinduró zaga diyé, Borguaró zaga diyé. Yián óilde insáni hásiyot. Tóile añára iñót aiccí de ekkán moksúd, añárattú decólla feth furer, yiánolla bóli añára aiccí, añára chairman só, añárar community só, zedún ottú de asé decólla feth furer bekkún aiccí. Añárar chairman óilde Daktor Zubair sáb, ziba age ziba General Muhibullar thaimor mazé secretary accíl. Tóile ehón añárar secretary ibáre de asé, ehónor mazé aijja 4 bosór foijjonto ibáre de asé añára chairman-or daitto di aiccí. Íba chairman-or daitto hísabe zetunot Arkanot kempot zetunor mazé endilla mamela ór, e andade praire mengso igan duniyare zana, Bangla sorkarore zana. Tóile héndilla ekkán sisore kessú manúic entú bidec zaiyóre hoóde, añára hoóde chairman-i no di, chairman-i, tui chairman-i no dos, tui chairman-i dibálla tottú power to yián nai. Tui dec yiánottú ar decór mazé esalem gai sura boni giyós goi de eçe. Tottú hono chairman-i basibar, aijja eçe dhoóñr manúic basibar, hono ekkán tottú power yián nai, ló baingó yián nai. Aijja tui sin no dos, tore Rohingyar ham goríbolla zimma gán hone diyé? Añára no di. Tore uggúa dibolla zimma dor tána foitto né. Tui uggúa Canada táki, America táki, Russia táki, sara bidecót táki óre. Tore hoiyé diba honna, tore zimma di diba honna. Kemor ine, kemor zimma diye. Tui yiánoré de asé politics gorí óre, yiánoré koros dibar tottú hono mani nai. Tore añára ló baingó yiáno no di, tau baingó no di, tore hono zimma no di. Tui añára zimmar mazé, añára ham gorí de hamor mazé, tui honodin eçe one to one no goris, tui one to one gorós dóile, añárattú zendilla gorí de asé, duniyar loi mili, duniyar NGO, INGO óite, ziba de asé, kobba gula tamaka óite, lunjore gonsi óite, ICC, ICJ óite, zetukkun loi añára lodun lonil loi tolla de asé, mamela gorá foré, tará sui gorá foré, mot case gorá foré, héddur foijjonto añára tolla case gorí zaim, tui añárar eçe one to one no goris, tore yián tui gorí, tottú zendilla há foré, endilla há, añárar yián mazé disturb no goris. Ar añára yián baade añára zibá Daktor Zubairore chairman di, hé chairman aijja kemottú niyoli añárare loi. Eçe Bangladecor ahéri sima tai, Bormar border tai añárare dec deháiyore bekkúnore buzori hañda batte. Hé hañda gán tui no kime, tui addúr kime, héntu hone Canada ttu aiyóre añárare zaga hín dehái faron né. Tui kiyá añárar hínolla zil niyalaiyore kumurot di leccó zaro? Leccó ín no zaris na. Leccó eçe kemor leccó zari tottú hono faida nai. Duniyai ínoré de asé ekkán hotá hoó foredde añárattú ze duniyai nam dóijje, kobba gula tamaka óite, lunjore gonsi óite, luwa kuwar óite, ICC, ICJ óite bekkúnore ekkán añára hotá hoóidde hondilla hoilé, onora añárar hammán zeddúr gorí gorá forer, héddur gorí gorór bóli añára buzír, kintu añárattú hára ói no farir de yián uore añára ki gorí no farir, bordaccó gorí no farir. Onora meherbani gorí añárar hammán elani goró ya, tuáñra action loiba de actionor gán action rakíyore. Añárar de asé sára duniyair mazé uggúa de asé añára military tuille hoói de fúnni, añára Rohingya zubanor mazé. Sára duniyar military ze decór mazé beci ocánti ók, government military loi public loi ocánti ók de zagar mazé duniyar military diyore zaga híyanore beci cánti banai de hoói de ekkán hotá añára fúnni. Mane ziyán niki English mazé safe zone hoó. Safe zone hoó, mane military bar bóle R2P hoó. Tóile R2P diyore, Arkanor mazé safe zone banaiyore, añárar hañsé zoldi ttu zoldi. Yían donan betor óito, hámaká diya foribó, onorattú yían onorar zimma, zendilla Rwanda, Vietnam, ehón Afganoré gorí dila, ehón Irakoré foijjonto gorí dila. Tó kusuguró goilla. Tó edún zar siyanore gorí failla, añára Rohingya oinno sóin hom manúic de tola niki añárar gán tuáñra gorí no farodde. Zoldi ttu zoldi añárar de asé Arkanor mazé safe zone banai gorí do. Ki Arkanor mazé ehón military government o nai. E hóde bada tu gop ki sontaras, dahait. Ehón dahait hudun ar loica gorodde. Dahait hudun lorasora goredde. Hé zagar mazé añárattú ehón kissú Rohingya añára aidai baade olfo olfo accíl. Hé Rohingya gunoró 2024 or mazé Clearly operation Mog adde Borma iyóre politics kélai, operation salaiyóre, kula hale bekkúnore mari dóri haçiyóre, ehón 20,000, 60,000, 80,000 kessú manúic accíl de, bekkún Bangladecór mazé ki gorí diyé, adá forinna gorí far gorí diyé. Tóile héndilla ekkán zagar mazé onorá añárar repatriation hoóde, añárattu repatriation ke ówa foittó, añáralla honó repatriation nái. Kiyá repatriation hoóde buzbá, ek decór mazé ekkán larái óiye, laraille arek decót zaiyóre ekkán toitta héstan lo, to larái yían hótom óiye, zaga yían cánti óile, zar decót te zagói de, yían asé de repatriation. Añáralla repatriation ká táito, añárar dec, añárar geram, añárar fara. Tóile añárar farat, añára zaite, añár decót, añí zaite, añárar repatriation ká gorá foittó. Héçe ehón government zettó nei, onorá safe zumma nái, añárare zoldittú zoldi, añár górot, añár decót, añár farat, ar cúbi zodi híyot foóñse dóile, añí zoldittú zoldi zaiyóre híyot mazé añí girabas bosóti gorí faijjum, añí cánti ói faijjum. Onorá zodi yían no faro dóile, ekkán sára duniyai ekkán ham goró. Kessú fuicá hóssa no óibo. Kiyá hoilé, uggúa ATM bun loiyóre Rohingya refugee camp ot ai, ATM mari di, ekkuare tamam Rohingya hótom gorí do, duniyar sinta furai giyói. Bangladecóttu fuza furai giyói, sára duniyattu sinta giyói, honó ekkán de asé, WFP ttu, World Vision ottu, honó ration olla, honó food olla, honó sinta bábona gorá no foré. Onorá faille híyan goró, no faille uán honó ekkán no ekkán añárar de asé zoldittú zoldi gorí do. Ar héen no faille Bangladecór uore añárattu fuza beci óiye, añárare eçé honó ekkán giya border hazama honó mura uggúa loi zaiyóre, onorá de asé híyan mazé loi zai añárare félai dógoi. Añárare onoráttu food o diya no foribó, háiddo diya no foribó, kessú diya no foribó. Añárar ga añára kúciye, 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 uaicca mori zai fariyum. Kiyá onoráttu ATM maille de asé zodi gunari forafán laile, ATM óibo no maro. Añárare far uggúa loi zai, endilla yad endilla kemon ma añárare gira di raikké, héndilla gira di sari, sari rahoto ar tubi military di, niyol di no di ekkuare hótom gorí. Yían ar añí betar buzír, onorá betar buzó no ze? Betar. Toi añárar e hotágun, ó Nokim, ó Mastor Abdur Rohim, ó Rocídulla, onorá añárar kemor uore ar teng no diyó, añárar kem loi tuáñra loi honó pesan no goré, honó taalukat nái, onoráre añára zimma no di, onorá zimma añárattu no lager. Añárattu kempot zimma lager, kempo ola, tamam kempo iye, Daktor Zubair, Muhammod Zubair, ziba age general secretary asé, híba añára chairman gosá di, híba añára chairman, ehóno chairman, muúmikko táibo. Añára chairman Daktor Zubair zindabad. Zindabad. Gura guri óiye. Tóile añára de durma céc gorí di, assalamu alaikum wa rahmatullah. Añára bekkún Arkani, añára Arkan decót zaibolla buli, añárar hók loi, añárar hók loiyóre duniyai loi Bangladec loi mili zaibolla buli, añára kemor mazé, añárar lidar kemot, añára beggúne basiyóre, añárar uggúa chairman tulí, íbare muúntu di, añára decót, añára zaiyum de no né? Añára beggúne íbare mainnum de no né? Incállah, aññí maniyum, onorá maniba de no né? Ere honó dai sura, honó kiya, añára Rohingya lidar ói no fare. Nam ki nam? E dai sura hoó de íba Mastor Muhibullah zamai. Ek lombor ot mazé añárar golle kotol. Añára zasti gore. Ze din añára maijje dóijje, inolla añára duniyar mazé bisar diyé, beggúne fáñsi gori haçi diyére, ek kunot félai diyé. Chairman or nam? Añára Daktor Zubair chairman hoó de íba, ehón Yari Special Arkan Rohingya Society Human Rights or chairman hoó de íba, beggún duniyai yó zane, añára kemor manúic beggúne zani. Daktor Zubair hoó de íba Human Rights or Arkan Rohingya Society Human Rights or chairman diya. Tóile ottún Canada ttún, hodún, ettú kemottu giyé de hodún maincé chairman hono tulle, en tulle, hodún fake di diya, ar añára hotá tuli aile, ottún mangko zulum goijjé din tuli aile, fake diyare boi táke, yar no, misá hotá hoi boi táke. Inu julliyare, inu ju dalal boni, inu ju tui tiya háiyare. Tó duniyai añára tuáñrare ekkana ur bisar dite, ar tuáñra Canada government ekkana hoi aiyo na, meherbani gori. Ó Rohingyar special, Cue Meng tará añí nam no hoóir, ekzonor nam hoilam de, ar unor nam no hoóir, ekkana ur onora ki mati kela nuaiyór onora. Allar waste, añára kemore ki borbad di félaiba de niki onora? Yián ekkana ur hoi aiyo na Allar waste onora. Ar noile añára de beci añára Arkanor maze border hañsa táiyore añára hañdi dibo kure Daktor añára chairman lodda. Human Rights or añára Daktor Zubair lodda añára añára kengur diba de, kengur duniyare kengur buzaiba de, añára bekkún ei mukko murubbi ola. Ei kemor murubbi ola, añára bekkún aiyóre kem border hañsar maze aiyóre hañdi diya. Ei decor furani tái no fari are. Tuáñra Allar waste, ó duniyare biyare, kengori diba de Bangladec loi miliyare, añára Bangladecor házar házar cukuriya, Bangladece añárare etó din raikké, ar hotó din raibo, Bangladec ekkán cóñço dec. Bangladecor maze ehón 17 bosór añára kengori Allar waste añára, onore Allar waste buli hoir, kengori añárar ham gori ar añára zoldi zoldi human rights liyare añárare, añárar R2P liyare, Sé zun loiyaré añáráre keéngorí diba de Allar waste, añáráre yián ekkán meherbani gorí átot hót dóri hoóir, onorá bidecór mazé asó, añára tóile dura duri gorí añáráre ekkán ekkán zoldi ttu zoldi gorí do, Kanadar áttu maincóre ekkán añára keéngorí añára action loiba de, yián ekkán gorí gorí do na de. Maikro nai.